Dobro. Ovako, prvo ćemo uzeti brašna, znači 5 duplih šaka. Ja, kako duplih? Pa lijepo, aj pruži obje ruke. Ja. Da, ajde da probaš. Čekaj. Pa šta ti je to na noktima? Šta? Pa gel bože. Aj majko, kakvo je to? Ma, mislim, nešto je to i dugo, ja ne znam uopšte kako ti s tim radiš. Pa normalno, navikla sam, šta ja znam. Ma vidi, da vidim to. Evo. Ma jes boga mi predugačko to. Aj ti to odraži, a ja ću tebe sačekat ovdje. Šta da podržam na gelirane nokte? Pa tijesto će ti se sve ovako uvlačiti ispod. Neće, ajde, evo, pazit ću, ajde. Ma ja, ajde, dobro, nemoj ti mene ništa slušat. Znači, šta smo rekli?